Terima kasih atas jemputan daripada guru besar saudari Chong Fong Madam Chong yang menjemput saya berdoa dan juga berkhotbah bersama dengan semua guru-guru. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di sorga, kami amat syukur dan puji atas karunia dan kurnia Tuhan. Bukan saja memberi kami kesempatan untuk menyertai mesyuarat, tetapi juga melalui mesyuarat ini kami boleh ada kesempatan untuk mengenal, belajar sebuah sikit tentang Kristus Yesus, supaya jiwa kami diberkati. Kami berdoa supaya Tuhan juga memberkati guru besar kami, Madam Chong, supaya beliau ada pengetahuan dan hikmat daripada Tuhan untuk mengetuai mesyuarat sepanjang malam ini selepas khotbah disampaikan. Semua Tuhan ampun dosa kami dan pimpin kami dalam malam ini. 天父，我们求你赐福我们今天的分享，也求你赐福我们所有的老师，特别是我们的园长Madam Chong，让他带领会议都有你特别的恩典的，你自己的智慧，奉耶稣基督的名祷告，阿门。Malam ini saya akan berkongsi satu tema yang dipanggil Siapakah Kristus? 谁是基督Biasanya kita cakap kita percaya Yesus Kristus，有时候我们都说我们是相信耶稣基督的那么 Christus 基督这个其实就是说到这位耶稣呢是上帝所拣选的那位，是受膏者在旧约圣经你知道圣经有两个部分，kita tahu dua bahagian Alkitab, satu perjanjian lama, satu perjanjian baru. Perjanjian lama bercakap sesuatu tentang sebelum kedatangan Kristus. Perjanjian baru itu berkaitan tentang Yesus Kristus sudah datang. Sebelum Yesus Kristus datang, ada banyak-banyak tuabat, 有很多的预言 tentang kedatangan Yesus Kristus pada kali pertama dan juga ada tuabat tentang kali kedua Yesus Kristus akan datang. Maka apabila kita kata Kristus, kita akan menimpa balik perjanjian lama ada 3 jenis orang juga dipilih oleh Tuhan. 那么就是在旧约圣经也有3种的人呢是被上帝拣选， yaitu Raja, Iman dan Nabi。 在旧约圣经这个君王、祭司和先知是上帝所拣选的，叫做受膏者。那这位耶稣基督呢是最伟大的，在旧约圣经，在以色列的支派的犹大支派，他们可以做王，那么利未支派可以做祭司，所有支派的人都可能可以被上帝选为先知。Dalam perjanjian lama, hanya daripada Joda itu boleh menjadi raja, hanya datang daripada tribes Revit baru boleh dipilih sebagai iman, tetapi nabi itu boleh dipilih dari semua suku. Saudara-saudari, Yesus itu adalah satu-satunya yang dipilih. Dia adalah raja di atas raja, iman di atas iman, dan nabi di atas nabi. 那么这位耶稣呢，是被上帝特别拣选的，他是所有王的王，就是万王之王，万祭司之祭司，万先知之先知。Mengapakah kita perlu ada kesedaran dan pengetahuan benar akan siapakah Yesus Kristus？ 为什么我们需要来了解耶稣他真正的身份呢？为什么耶稣这么重要，让我们来认识他呢？因为他就是上帝所拣选的。当人类一犯罪的时候，上帝就告诉我们说，有一位要来拯救我们世界上的人，那就是耶稣。在伊甸园的时候就讲到女人的后裔要上蛇。Apabila manusia mulai berdosa, Tuhan sudah bertobat tentang kedatangan Yesus. Khasnya dia kata keturunan daripada wanita, yaitu merujuk kepada Kristus Yesus itu perlu datang untuk menyelamatkan manusia lari jauh daripada dosa. Dalam Kejadian bab 3 ayat 15， 就是在创世纪的3章15节。就已经应许有一位女人后裔，就是耶稣，要来拯救世界上人，脱离罪恶和死亡的权势。亲爱的弟兄姊妹 ，saudara-saudari， siapakah Kristus？
ada 4 perkara kita boleh belajar bersama. Yang pertama, Yesus Kristus adalah asas untuk semua. Maksudnya dia mencipta semuanya，他是一切的根源，万物是由他所创造的。天父上帝、耶稣基督跟圣灵合作来创造这宇宙万物。那这位耶稣基督是这个执行创造的那一位。Yesus Kristus adalah salah seorang daripada Tuhan Tritunggal yang mana mencipta sedunia, alam semesta dan semuanya. Yang kedua, kita akan memperkenalkan Yohanes Pembaptis。我们要介绍，在耶稣还没有来这世界上的时候，施洗约翰就已经来为他做见证，叫人的心可以转向耶稣。Perkara yang ketiga kita belajar Yesus Kristus adalah cahaya benar untuk kehidupan。耶稣基督是生命的真光。我们需要很多的光，比如我们需要文化的光，我们需要道德的光，我们需要教育的光，因为我们很多时候我们没有学习，我们需要教育，我们可能不大懂得很多的次序，我们需要文化的光。Kita perlu berbagai cahaya, cahaya pendidikan, cahaya budaya, dan berbagai lagi. Tapi ada satu cahaya, yaitu cahaya Yesus adalah cahaya yang benar-benar kita perlu untuk jiwa dan kehidupan kita. Yang keempat, 第4就是人类的历史当中曾经见证过这真光。Yang keempat, kita manusia pernah menjumpai cahaya yang benar itu, yaitu Yesus. Dalam ayat di sini dia kata sebelum dunia ini dicipta, firman sudah ada. Firman itu bersama sama Allah dan firman itu sama dengan Allah。无论什么宗教、什么文化都有道的观念，但圣经告诉我们，人类所需要的那个道，就是那个耶稣，就是圣经这边所说的太初有的道，道与神同在，道就是神。Setiap budaya, agama, bangsa mencari firman道kalau bahasa Greek Yunani itu adalah logos。Yesus Kristus adalah satu-satunya yang semua orang cari. Sebelum Yesus Kristus wujud, dia sudah ada. Dia dilahirkan jutaan ribu sebelum ini, tetapi dia sudah wujud sebelum dunia ini dicipta. Sebab dia adalah salah seorang daripada Tuhan Tritunggal yang mencipta alam semesta ini. Maka ada orang mengatakan bahwa Yesus Kristus baru 2000 tahun, Musa sudah 3400, Abraham sudah 4000. Kalau Buddha itu sudah 2600 tahun, Burma sudah 4000 tahun. Tapi kita perlu menjelaskanlah sebagai pengikut Yesus, kita perlu beritahu mereka sebenarnya sebelum manusia dicipta, Yesus sudah, sebab dia sepenuh Tuhan, dia sepenuh manusia. Dia sebenarnya sebelum dia menjadi sepenuh manusia dan sepenuh Tuhan, dia sebenarnya adalah Tuhan sebenar。所以当耶稣来的时候，他就是神。Sejak permulaan firman itu bersama-sama Allah。在这里面告诉我们说，耶稣跟天父的关系是很亲密。Kalau kita baca bahasa Yunani, ya ayat ini menunjukkan begitu rapat hubungan Yesus Kristus dengan Tuhan Allah. Tuhan Allah ada Tuhan Tritunggal, Tuhan Bapa Allah, Tuhan Roh Kudus dan Tuhan Yesus Kristus menjadi contoh yang paling baik dalam satu pasukan. Walaupun mereka sama, tapi mereka menghormati. Mereka tahu peranan yang dibeli. Mereka tahu mereka perlu saling membantu satu sama lain. Seterusnya, Allah menjadi segala sesuatu melalui dia. Tiada sesuatu pun di dalam alam semesta ini yang dijadikan tanpa dia. 所以全世界都是借着上帝，借着耶稣基督造成的。凡被造的没有一样不是借着他造。Maka Yesus Kristus adalah pencipta, dia ada melibat diri dalam penciptaan。有人说这个世界是人猴子变的。Sebenarnya Charles Robert Darwin yang mencadangkan manusia dan dunia adalah melalui revolusi, tetapi hanya satu hipotesis, adalah satu andaian, tetapi tidak dapat dibuktikan。人不是进化来的，大我们讲的是一个无法被确定的科学假设而已。Asas untuk semua dalam firman kata, dalam ayat suci kata, firman itu sumber hidup dan hidup itu memberikan cahaya kepada manusia。生命在它里头，这生命就是人的光。Di sini menunjukkan Yesus Kristus adalah sumber kehidupan, sumber jiwa, dan sumber dalam cahaya yang manusia memerlukan. Ada seorang yang begitu kaya sekali dipanggil Dr. Richard Gio.
Beliau sudah meninggal dunia lebih daripada 12 tahun. Beliau namanya Dr. Richard Teo lah. Dr. Richard Teo kalau dia masih ada hidup, sekarang dia patut adalah umur 54 lah. Tetapi dia meninggal dunia pada umur lebih kurang 40 ya, 40. Kalau dia ada masih 52, minta maaf. Apabila dia meninggal dunia pada umur 40, sebenarnya dia sudah kaya Butler. Dia orang yang miskin tetapi rajin sekali menjadi seorang doktor kecantikan. Dia banyak mencari uang, tetapi pada akhir jiwa dia mendapati semua yang dia ada itu adalah sebentar. Tetapi dia memperoleh kehidupan yang limpah dan bermaksud. Dia percaya Kristus Yesus. Dia kata, kalau masa boleh kembali, saya mau saya mau kasihi Tuhan dan kasihi orang, sebab apa yang saya rasa itu tidak dapat membantu saya mendapat hidup yang sejati. The true joy comes from helping others in hardship. It comes from knowing God. I had to learn it through the hard way. Dia perlu dalam masa yang susah, baru sedar bahwa kita perlu dekati pencipta. Cahaya ini bersinar dalam kegelapan dan kegelapan tidak dapat memandangkan. Di sini memberitahu apabila Yesus itu sebagai cahaya, dia mempancar kepada kegelapan, kegelapan tidak menerima. Kita lihat banyak orang tidak terima Kristus Yesus sama Yesus, sebab kita tidak boleh menerima apa yang dia ajar. Tetapi kalau kita rendah hati, beransur-ansur, kita lihat jiwa kita dicahayakan oleh Kristus Yesus. Saudara-saudari, Yesus itu pada akhirnya dia memang boleh tewas semua yang jahat dan dosa. Dia sudah bangkit daripada mati hari ketiga. Dia adalah Tuhan yang memenang semua. Ada seorang yang sangat boleh kata ditindaslah ataupun dihadap dengan tidak keadilan, tapi Yesus Kudus mempersembahkan seorang yang adil. Ada seorang yang berzina, perempuan, dia ditangkap tetapi lelaki tidak ditangkap. Yesus tahu itu perempuan itu tidak dihadap adil. Yesus memberi peluang kepada dia untuk bertaubat. Dia juga tidak menghukum dia. Yesus Kristus adalah contoh yang paling baik dan memberi pancaran cahaya yang sebenar yang perlu untuk manusia. Yang kedua, Yesus bukan saja sumber untuk semua. Yesus Kristus diberi saksi oleh Yohanes, orang yang begitu murni daripada Tuhan. Saudara-saudari, dia hidup dengan murni, dengan jimat-jimat, tidak lihat dia ada apa perangai ataupun hasrat yang jahat. Dia sendiri bukan cahaya tetapi adalah bersaksi untuk Kristus Yesus. Dia kata, lihat dompet Tuhan sudah datang, yaitu Yesus. Nampak, lihat dompet Tuhan, dia kata, yang mengampuni semua orang yang berdosa. Inilah cahaya sejati yang datang ke dunia untuk menerangi umat manusia. Yesus itu sendiri barulah cahaya yang sebenar. Dia untuk menerangi umat manusia. Saya tidak tahu sama ada kamu pernah berasa diri sendiri macam ada kegelapan. Bagi saya ada kala saya ada marah dengan anak saya dan juga istri saya. Saya fikir saya perlu taubat. Saya berdoa kepada Tuhan. Tuhan, saya ada orang yang berdosa tetapi diberkati oleh Tuhan. Ampunlah dosa saya. Saya memerlukan terang kamu untuk membantu saya ada emosi yang lebih lemah lembut. Saya berdoa. Tuhan menerangi hati saya. Apabila saya berdoa, saya membaca Alkitab, Tuhan, ubah saya. Ubah saya. Dalam kehidupan gereja juga. Kalau ada orang kata, pastor kamu sangat uh, tidak cukup lemah lembut, saya belajar berdoa supaya Tuhan boleh mengubah saya. Jadi kita memerlukan Yesus sebab dia adalah cahaya yang sebenar. Bukan saja untuk mengubah sebagian perangai kita, tapi memberi harapan kepada kita. Mana yang sebenar kita faham tentang maksud kita di dalam dunia ini. Yesus Kristus adalah firman itu ada di dunia. Walaupun Allah menjadi dunia, menjadikan dunia ini melalui dia, orang di dunia tidak mengenal dia. Kalau kamu tanya banyak orang, masih banyak orang tidak kenal Kristus. Dan datang ke tempat sendiri punya orang tidak sambut dia. Banyak orang tentang dia. Jadi tetapi kalau kita terima dia, kita kenal dia, terima dia, Tuhan mengkurniai kamu sebagai anak Tuhan.
ada hak menjadi anak Allah. Jadi saudara-saudari, marilah kita merenung siapakah yang membolehlah kita menjalin hubungan balik dengan pencipta, yaitu Kristus Yesus. Jadi dia bukan dilahir semacam manusia, berkahwin, ikut kita punya hasrat, tetapi dia dicipta. Roh Kudus membolehkan seorang yang tidak pernah ada sentuhan dengan lelaki, tetapi boleh rahilkan anak. Ini memang mujizat Tuhan. Saudara-saudari, sumber jiwa yang betul boleh mengiringi kita dalam sejiwa hidup. Jadi Yesus Kristus cahaya yang sebenar. Yang akhirnya saya ingin memberitahu, Yesus Kristus penuh dengan karunia dan kebenaran. Yesus Kristus adalah firman menjadi dunia, manusia, dan tinggal antara kita. Nampak kemuliaan yaitu sifat Tuhan, yaitu anak tunggal Bapa. Melalui dia kita tahu kasih, dan kita boleh merasai kasih Tuhan setiap kali kamu ingin percaya Yesus. Jadi kalau kamu tidak tahu mana kamu punya jalan, kamu boleh tanya Tuhan. Tuhan akan menunjukkan melalui doa, melalui baca Alkitab, dan juga melalui pengikut Yesus Kristus. Sama-sama kita boleh memahami firman Tuhan. Yohanes dia bersaksi untuk Yesus. Dia kata Yesus kalau dari kemanusiaan mungkin dia lebih muda, tetapi sebenarnya dari segi keirahian dia memang adalah Tuhan, memang awal daripada saya. Jadi dia adalah wahyu yang khusus mempampakkan siapakah Tuhan. Saudara-saudari, dalam dia kita diberkati sebab dia penuh dengan kasih. Kalau kamu ada apa, kamu boleh doa. Kamu boleh doa dan boleh menikmati penyertaan Tuhan dalam jiwa kamu. Yesus Kristus dia penuh dengan karunia dan kebenaran. Walaupun darah itu datang daripada Musa, kita tahu Ten Commandments Tuhan kasih kepada Musa, tetapi dalam Kristus ada karunia, ada kebenaran. Tiada orang nampak Tuhan tetapi melalui Tuhan Yesus, dan semua ini kita boleh ketahui Tuhan itu adalah kasih dan benar. Tuhan Yesus dia bangkit daripada mati dan hidup untuk selama-lamanya. Kita boleh tahu Yesus adalah Tuhan yang benar. Mari kita belajar lebih lagi, doa lebih lagi dengan Tuhan, sebab dia adalah penyelamat kita. Dalam dunia ada banyak masalah, ada diverse, ada divorce, ada depressed, ada broken heart, ada loneliness. Dalam Kristus, jiwa kita mempunyai kehidupan yang limpah. Saudara-saudari, siapakah Kristus? Asas untuk semua. Siapakah Kristus? Yesus sudah disaksi oleh Yohanes, seorang yang murni. Yang ketiga, Yesus adalah cahaya yang benar untuk kehidupan. Dan melalui Yesus Kristus, kita tahu Tuhan Yesus adalah Tuhan yang sebenar. Dan biar kita menjadi guru, seorang pengikut Yesus, kita menyelupari, kita mencontohi Kristus Yesus untuk mendidik anak penuh dengan karunia dan penuh dengan kebenaran. Bagi kita yang masih dalam proses mau kenal Kristus, semoga malam ini boleh sedikit bantu kamu lebih kenal tentang Kristus Yesus, satu-satunya juru selamat dan satu-satunya pencipta di mana Tuhan Tritunggal yang mencipta kita. Semoga Tuhan memberkati semua orang. Semoga semua orang diberkati oleh Tuhan. Dan saya juga mau mengucap supaya masyarakat Marang ini dijalankan dengan lancar dan baik. Ini saja saya punya